Ene nthĩ mevo a mwaitũ kuma isionĩ sya Matũngũlũ, Kangundo na Kathiani kauntinĩ ya Masakũ nĩmakosewa na kumanĩa vanene ũneeni wa mũyũmbe wa Mavoko Patrick Makau maiweta wakyumwa mũvĩtu. Mũyũmbe ũyũ to ananeenie ndeto nthũku kwĩ gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti mbee wa atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya Linda Mwananchi ala manatwaĩĩsye ndambũka kauntinĩ ĩno. Ene nthĩ aya nĩmenda mũyũmbe ũyũ kwĩtya wekeo mbee wa ene nthĩ kwĩthĩwa ndeto syake syĩ na aivu kwĩ a mwaitũ na ũneeni wake ũte na ndaĩa kwĩ ũtongoi, kana atongoi asakũe ta gavana wa Masakũ. Maiweta kana ve vata atongoi methĩwe maitwaĩĩsya ũteti wĩ na ndaĩa vate numangano kana ndeto sya kĩvũthya kona syonthe sya Kenya. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Ene nthĩ aya kwa vamwe nĩmaumanĩa ũneeni wa mũyũmbe wa kĩlungu kya Mavoko Patrick Makau. Meweta kana ũneeni wake ndwĩ na ndaĩa mbee wa ngavana wa kaunti ya Masakũ na atongoi ala angĩ asakũe isionĩ kĩvathũkany'o. Kwĩthwa ananeenie ndeto sya numano kwĩ ngavana ũũ wa Masakũ, kĩndũ kĩla maweta nĩ kĩvũthya kwoo na kwĩ atongoi. I want to condemn what happened with Linda Mwananchi in Machakos and Mlolongo. We have had incident where Mheshimiwa Makau alisema Gavana Wavinya matiti yake imekauka, akamuita malaya. I want to tell leaders, it is not okay. It is not okay to call a woman a prostitute. When you call me a prostitute, you call my mother, you call my sister, you call my child. Ithyĩ ta andũ ma Kaanĩ nĩtwĩwie woo mwingĩ mũno nũndũ wa kwĩthwa mama witũ ũla nĩ Honorable Wavinya Ndeti ũnaumiwe nĩ mũndũ ũkwĩtwa Mũtemba. Makau twĩũtavya atĩĩ, umanwa na mama. Umanwa na mama vyũ. Twĩ vaa, ithyĩ aka ma vaa Kangundo. Nĩtũtetea Wavinya. Na Wavinya nde mũthũa na mũndũ. Nde thĩna na mũndũ. Eka Makau endie kũuma Wavinya. Euma Wavinya nĩkĩ Makau? Vaa maimwenda kwĩtya wĩkĩo kwĩthwa kĩla ũnaneenie kĩte na wendeesyo mbee wa metho ma mwene nthĩ. Na mwene nthĩ aĩlĩte ũnewa ũthasyo wa kwĩthukĩĩsya atongoi vate kũneena naĩ ĩvindanĩ yĩla mekũnĩa maleve. Ile maneno Mheshimiwa Makau alisema kuhusu wamama wetu, tunaikemea. Tunampea one week, tunampea one week aende kwa mama apologize. Wamama oye! Wamama tibi! Ambiwe apologize. Na ni must apologize. Mwanamke si kitu ya kuchezea. Makau asimame apologize for what he said to our governor Wavinya Ndeti. Wavinya ametufanyia kazi, na tuendelee kumpigia kura atufanyie kazi zaidi. Ta ũu nĩmenda ĩngĩ atongoi onthe kwĩthĩwa maineena na ndaĩa vate kwĩthĩwa ndeto itonya kũthea ũvungu lwa mũuo kana o maũndũ angĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. Vailikanwa kana ũteti wa ũsakũani mũnene mwaka ũkĩte ũendee na ũthengeea. Politics deserve political ideas and not insults. Today, you have stooped too low, Mheshimiwa Makau, and you have failed to demonstrate a mature leadership. Nasema Makau awache kutusi wamama. Akitusi wamama na anakuja kwetu, hatutamwonea huruma. Ametusi mamake sababu si alizaliwa na mwanamke? Yes. Awache kutusi wamama, wamama waheshimiwe. Na wachane na hiyo upuzi. Aitishe kura bila kutusi wamama. Kĩla ũndũ ambe ũtũngwa sukulu ũkasoma na mĩao. Katiba ndũkekwasya. Ayo ma kũumwa. Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.